Siapa zumhnak thlaici tuh zumhnak thlaici tuh seed faith timi hi zeidah a sullam le kan tuah hnawhchannak hi a si. Baibal nih zeitindah Cathiang nih zeitindah a kan cawnpiak ning a si. Zumtu kan nunnak ah biapi a si maw timi te kha na kan hrilhfiah khawh ahcun kan i lawm ko hnga an ti. Ṭha tuk ee, ṭha tuk. Sile ka rak i zuam lai mu. E, atunai na vun hal bantuk khan zumhnak thlaici tiah Laiholh na ti i Mirang holh in seed faith na vun ti i khakha pakhatnak siseh pahnihnak cu zeidah a timhmi timi kha Mirang holh ahcun purpose silole goal ti si. Cu hnu ah zei ruangah dah kan tuh hnawhchan timi kha why ti si reason timi si a sullam ti si sullam si lo mu zei ruangah timi mu a ruang. Cu hnu ahcun a theitlai mu theitlai kha a um um lo a theitlai zeidah si timi result kan ti mu result timi kha tulio ahcun Mirang holh ah hin cun result tin kan ti cu poi lo nain biafang tampi bet khawh a si. I nizan an halmi zong ah khan kan Laiholh ah biafang pakhat hmanmi kha bet lengmang a um tikah kan buaimi tampi um. Hi kan betmi cu si adjective timi si i noun paohpaoh ah khin adjective bet khawh a si. Noun cu atu ah thil pakhat biafang si bia zumh timi kha zumhnak timi kha noun cu si. I zumhnak timi noun kha adjective nih a bawmh tikah kha Mirang holh an adjective kha tampi in bawmh khawh a si. Hi adjective timi cu a sullam cu kha zumhnak timi biafang kha a sullam mu a ṭhawntertu modify an ti. Hi adjective cu adjective cu modifier of noun ti si. Noun kha kan chimmi noun kha sullam a ṭhawntertu. Cun verb a si ahcun bia bia zumh kan ti lai. Zumh cu the adverb nih a bawmh khawh ti si. Adverb cu si si ahcun modifier of verb ti si. Kha kan zumh kan timi kha sullam a ṭhawntertu. E cu tikah tunai cu zumh silon zumhnak a rak si. Faith a si caah mu. Hi faith ah khan faith kha adjective tampi in bawmh khawh si. Bia bia adjective kan timi ah khan atu cu zumhnak kan ti tikah mu a fekmi zumhnak, a ṭhawngmi zumhnak, lungthiangmi zumhnak, cu hnu ah khua a hmu khomi zumhnak, cu hnu ah mu a pehtlaihnak a fekmi zumhnak kha bantuk a hmai kan chiahmi kha adjective cu si modifier kan ti. Hi atu cu zumhnak thlaici a vun ti caah khan zumhnak kha maw thlaici nih a bawmh, thlaici kha maw zumhnak nih a bawmh ti kha hau cang. Hi atu Lai holh ah cun zumhnak thlaici kan ti caah khan thlaici tu kha noun cu si. Hi thlaici kha zumh in tuhmi kha si. Sa Mirang holh ah khan seed faith na vun kan pa le Mirang pawl nih cun seed faith an ti tikah cun ani kha cu faith tu kha seed nih a bawmhmi a lo cang. Oi kan pa le hman cang mi sa va remh piak kho ti lo i mu. Seed faith timi cu ti seed kha mu faith nih a bawmh tin kal ding mi si. Thlaici kha zumhnak in bawmh ti ding cu si. Sa a pahnih te dang na then ahcun seed timi cu thlaici, faith timi cu zumhnak si. A pahnih na then poi lo, atu cu kan peh timi kha si. A pehmi kha adjective ah a cang. Hi pakhat kha adjective ah chiah piak a hau. Kha adjective ah na chiah piak khawh cun noun pahnih kha mu connection tuah a hau, komh khawh a hau. I komh khawh cu rawl ulhnak le thlacamnak ti bantuk khi komh khawh khi hau. Komh khawh lo in rawl ul rawl ul thlacam na ti ahcun kha rawl ul kha maw thlacam ne bawmh, thlacam kha maw rawl ul ne bawmh ti kha si. I atu nai ah khan zumhnak thlaici na vun ti caah kha zumhnak thlaici timi kha zumhnak le thlaici kha kan komh cang. Kan komh cang. Cuti vancung pennak ah cun Baibal sin zumhnak le thlaici kha kan cawnpiak i atu cu a komh khawm in an komh cang. An komh tikah Siapa thlaici cu zeidah si? Tuna a sullam na ti caah mu a sullam ah khan thlaici cu zeidah si? Ti tikah thlaici cu ti a theitlai tampi um seh ti i thokmi paoh khi thlaici si. A sullam cu mu theitlai tampi um seh tiah cin kan ti ko lai mu Lai holh in cin kan ti mu silole Mirang holh ahcun mu cin timi kha sau ti si tulio ahcun sau silole plant zong si kho mu i lo kan thluah ahcun faci cin kan ti cin kan hman ko lai mu i thlaici timi cu ti theitlai tampi um seh tiah cinmi khi thlaici ti si tu theitlai kha si ti thlaici tu kha rak si thlaici i thlaici na tuhmi ah khan a theitlai a rak chawngmi kha bia bia manhla thei na tuh i hai thei a tlai ding kha cu Khakha cu a foi lo. I a foi lo ti lo na um bak lo ti si ti ko si mu. Aho nih dah mangkalong thei mangkalong ci atu i mu hai thei tlai bal. Aho nih dah mu fungvei a tu i facang a tlai bal. Cu ruangah na tu cang ka a tlai dingmi na theih colh cang. Theih colh khawh a si. Kha kha tu ka chim duhmi cu si. Mi tampi cu zumhnak thlaici an tuh nain a tlai dingmi an thei lo. Hi na tuhmi cu si cang zi na tlai lai dek an kan thei lo. Bia fungvei na tuh hnu hnu cu na tlai lai dek an ti ahcun fungvei tlai lai na ti awk si. Kan ti awk si mu. Cule hai na tuh hnu cu hai a tlai lai ti awk si. Kan cu hai kan tuh i a tlai dingmi kan thei lo i kha a tlai dingmi kha pastor nih rak hrihfia seh mu evangel rak hrihfia seh kan ti siapa thlaici ka tu ti na tlai lai ti an kan hal tikah cun kha kha tu lio i mu biaknak lei bia bia va cang. Cu biaknak lei bia si lo Pathian nih sermi law si law. Law timi cu ti atu ah Bawipa sermi law hi vawlei mi nih tu hin natural law tiah min an bunh. Pathian sermi an ti ti lo. Kawl um hoi cu Pathian sermi law hi Kawl mi nih ti tabawa taya an ti. Hi tabawa taya timi cu hrawh khawh si lo. Zeiti hmanh ah fungvei na tuhmi kha facang tlai ding na tuah kho lai lo. Fungvei a tlai hau. Khakha tabawa tia an ti cang. Hi natural law ti kha natural law kha atu lio i kan pale pawl natural law cu ti eternal truth ti si ti a tlau kho lomi biatak. Hi kha tlau lomi biatak kha Bible ca khan Bible kan pe lo vawlei hramthawk kan pek cang a ser cang. Vawlei hramthawk a ser cang Bible ca khan a kan hrifiah. Kannih kha Bible ca a kan pek kan ti sual lengmang. Bible ca um maw ti lengmang si. Kha ruangah tu lio i doctrine tampi tla mi pawl nih Bible ca um maw ti an ti lengmang mi kha vawlei hramthawk an pek cang simi kha kan theih lo caah hrifiahmi le chim ṭhanmi kan simi kha an langhter kho ti lo. Curuangah Moses nih Deuteronomy ngan 29 hme 29 zei ti zeizong vialte Bawipa nih vawlei hramthawk tuah dih cang. A um dih cang atu ah atu i hi zong hi TV zong um dih cang vawlei hramthawk ah. Sinain chimh kan rak si lo. Kan rak si lo tikah Moses nih ti Bawipa nih a kan chimh lomi Lai holh chimh ti lo holh reveal ti si mu hmuhter lomi mu Bawipa nih a kan hmuh fianter lomi vialte cu theih lomi ah cang dih ti a kan hmuh fianter mi vialte kan mah ta si cang e ti cun seed faith timi zong kha a kan hmuh fianter cang mi si cu tikah na va tu tikah khan bia dawtnak na tu ahcun Ti na tlai lai timi kha theih hau. Dawtnak na tu i tangka na bawh ahcun kha aa lak lo kho men. Cu hnu ah ngaihthiamnak na tu ahcun zei na tlai lai timi kha theih hau cang. Ngaihthiamnak na tu i tangka na bawh ahcun kha a lampi kha a phiat lam tuk cang lai cu mu. Hi siapa atu ah fungvei na tu i tangka na bawh ahcun na ka ti na ka ti ahcun kha a palh si lo. Fungvei na tun fungvei tlai ko la na zuar lai tangka cu kho ko cu. Kha kha midang hon zei an ti kha kha remh chommi ti si mu. Kha kha tu lio zeizong vialte minung nih tangka an hmuh dih cang. Kha kha a palh si lo mu kan ṭhial. Fungvei ka tu i fungvei a tlaimi kha tangka ka ṭhial. Hai ka tu i hai tlaimi tangka ka ṭhial. Kha a tlaimi kha kha tangka a hmuhmi kha cu a palh lo nain fungvei tlai tiang kha cun hmuh khawh hau ti duhnak. Hi dawtnak na tuh ahcun dawtnak tlai lai timi na tuh lai, tangdor nun tuhmi, ngaihthiam nun a tuhmi, cule tulio i tu ka chimmi process a tuhmi mu minung hmuh piak thiamnak a tuhmi, zoh piak thiamnak, ruah piak thiamnak a tuhmi nih a tlai dingmi theih cia dih hau. Kan nih kha kha a tlai dingmi kha kan va thei ti lo tangka lei lawng te kan va theih sin kha thial piak hau cang. Oh, kha thial piak mi kha tu ah communication ti si, connection ti si, a dang va peh piak hau. I tu lio kan pale pawl nih zumhnak thlaici an tin tikah kan mi tampi kha tu tiang tangka lawng kan tu cang. I tangka lawng kan tu i dawtnak kan tu ti lo, tangdor nun kan tu ti lo, ngaihthiam nun kan tu ti lo, cun zaangfahnak kan tu ti lo, tangka kan tu cang caah khan kha tangka tu mi a palh si lo, kha tangka nih khan hai a cawk lai i hai mu a tu ṭhan lai. Oh, na tangka na tuh siat na tangka tuh mi nih khan dawtnak a va cawk hau. Tangdor nun a va cawk hau. Hi kan cu kan tu hnu ah dawtnak cawk ti lo, tangdor nun cawk ti lo, ngaihthiamnak cawk ti lo, ka tu cang, ka ngah le ta tangka kan tu tangka kan bawh. Kha kha khi a laifang i process vialte kha kan pek ti lo. A hnu ah zeidah sifei kan tu i zei hmun ka ngah lo. Sifei atu ruangah na fapa aa thlengmi na hmu ti lai lo. Sifei na tuan na lungthin aa thlengmi na hmu ti lai lo. Dawtnak thleng siang nang kha a tangka le tangka lawng na peh duh cang caah a laifang process vialte na hmu kho ti lo tina. Ya tu na le van chim ya cu ruangah seed faith tiah nihin ni ah Khrihfabu tampi ah pastor tampi ah zumtu tampi ah kan chim tikah mi tampi cu ziah tangka in a ka hal tiah ti an hmang i Curuang ah khan kha tangka kha dum ah a chimmi si lo caah mu dum ah a chim ahcun faci ti khawh si. Cu hnu ah ral nan i nan i siknak a chim ahcun ngaihthiamnak ti khawh si. A hmun hna hau. Nan i sik lio te ah khan ngaihthiamnak cu. Cu hnu ah na cunglei pa nawl nih an an ti chi lio si ahcun tangdor nun tu. A hmunhma ahcun a ngah. Sa pulpit cungah cun khan hmunhma um lo caah khan mu kha a hrampi minung nih kan tlaih khawhmi in tuh si ti lo cu tangka tuh a tam bik. Cuti tangka tuh tam bik tikah khan mi tampi nih tangka an tuh tikah tangka an tuh tikah seed faith ka tuh e an ti lengmang tikah tu cu seed faith timi kha tangka a lo. Hi ngaingai cu seed faith timi cu tangka kha si lo a sullam cu ti zumhnak le faci kha kawmh a si ee. Hi cu tiah cun timi Bible ca um maw na vun ti tikah tu ka chim duhmi cu vawlei hram thawk in um cang ee. Vawlei hram thawk in mu Kain le Abel zong kha mu an tuhmi faci le a theitlai kha Bawipa sinah an pek tikah a theitlai ah khan a sullam aa dang cang. Kha theitlai sullam ah dan ti lungput in mi tikah a donghnak ah a phi mi cu ti mu dawtnak a tuh kho ti lo. Ngaihthiamnak a tuh kho ti lo. Tangdornak a tuh kho ti lo. Curuangah i thahnak tiang a phan ee. Curuangah hi Bible ah maw tiah na halmi te bia Bible ah tampi ko lai nain Bible nih a kan pekmi si lo Bawipa nih a sermi si Bible cu hri fiahnak ti lo fianternak ti lawng kha si caah atu na van chim bantuk khan seed faith timi cu zumhnak le faci komh a si ee. Cu ruangah zumhnak cu na zum maw ti bak kha si ko. Na zum maw? Cu tikah faci belte cu maici maw, fungvei ci maw, cu hnu ah ci vialte kha kha hmuh khawhmi thei a tlai khomi. Atu cu vancung pennak ahcun zei a ti tang a dormi cu thluachuah co lai theitlai um lai. A ṭap ai hrammi cu thluachuah co lai theitlai um lai. A lung a nemmi cu thluachuah co lai theitlai um lai. Dinnak kha rawl tam ti ha halmi cu thluachuah co lai theitlai thluachuah cu theitlai sang cu mu. Cu hnu ah mi zaangfah thiammi cu thluachuah co lai ti lo thluachuah co ti ani cu mirang holh thluachuah co lai um ti lo lai um ti lo. Cu hnu ah a lung a thiangmi thluachuah co. Cu hnu ah daihnak tuah a hmangmi thluachuah a co. Keimah ruangah hremnak imnak nan tuahmi thluachuah nan co. Khakha atu theitlai cu thluachuah cu si i a ci cu atu i a chimmi biafang pawl kha si. Cucu khakha tangdor nun zong kha tangka in zuar kho zuar khawh si tuk si. Zuar khawh tuk. Tangdor mi nih mu chador te hna khi chador pa khi tangdor ahcun a cawtu tampi an ra. Tampi an ra. E ka hmet lio kong phungchimnak ka chim in rak thei lengmang lai. Ka hmet lio a hiang nu ka duh tuk timi kha mu aw. A hiang nu kha tangdor tuk i kan cawkmi paoh kha a kan pek tikah cun Hakha ngakchia vialte kha a hui dih. Hui dih. Kei hna cu tangka an ka pek a heng nu ka va pek lengmang ko. Heng nu ka pek lengmang ko. Dawr tampi um nain dawr dang ka pe lo. Zeiruang tiah fang hnih na nga mu an ka va kal i ka pi ka ti zia a ti hi zeizat fang hnih na nga mu ti fang hnih nga lai ma ti lak ko. Ani cu lak ko ti lawng si. A nga lai lo e a zin a piu e ti bantuk chim lo. Dawr dang cu hi a zin si ko e an ti chel. A ka sung tuk e an kan ti chel bacha cha an chim nain kha an lih lawng te kha si. Ani cu lak ko lak ko lak ko. Khakha a zin zong a ka chim lo, a miak zong a ka chim lo, lak ko ti kan nih cu lak ko timi kan duh bik. A miak le miak lo timi cu ka tuak piak kho ti lo, keimah ka miak le miak lo kha duh bik. Curuangah a hiang nu phan kha bantuk kha tang a dormi, mi a thei thiammi, ruahpiak le thiammi zong kha faci bak si ko ee. Kha faci a rak tu caah khan Hakha mirum bik ah a chuah ve ko. Khakha tu tangka lei in an chim caah mu. I a hiang nu rummi kha tangka tlaih a thiam caah si loin Dawr i a rami hna kha tangdor in na chawnh khawh caah, ngaihthiam nun in a chawnh khawh caah, ngakchia kha kan lung a kan ton caah, cun a fale lung ton cu nu le pa zong kha lung ton cang. Khakha theitlai cu si. E cu tu lai ah Bible ah maw na timi kha Bible zong a um ko i nitin zong kan ton ko i vawlei cung kip ah um ko e. Cu hnu ah hihi kan tuah hin na timi kha tuahnak lawnglawng cun lungput tiang a si a hau. A tuah tuah lawng cun lungput zongah thlen a hau, lungthin zongah thiang a hau, ruahning zongah ngeih a hau, lungput zongah ngeih a hau, hmuhning zongah ngeih a hau. Cucu siapa lungput le ruahning le ruahning le hmuhning cu a theitlai kho lai maw na ti sin kha vawlei a si lo caan na ti si cun kha kha ka chim duhmi cu si. Mu na ruahning kha theitlai tampi ngei te lai. Na lungput theitlai tampi ngei te lai. Na hmuhning theitlai tampi ngei te tiang na hmuh khawh sin kha thlaici cu si dih ko ee. Sinain minung nih kan hmuh khawhmi cu Bawipa nih sermi ah a leng lelangmi kan hmuh khawh caah thlaici ti cun faci ti ti si ruah sur tikah a khomi tiang lawng kan hmuh khawh. Sinain Thiang Thlarau ruah sur tiang kha kan hmu kho ti lo. Hi cu ruangah zeidah kan tuah tuah hau maw na vun timi ah khan tuah hau maw ti lei cun kal loin mu thluachuah co duhmi nih an tuahmi kha na hmu fiang maw na ka ti sian kei cu tam tuk ka hmu ee. Sinain a hau le hau lo cu ka thei bak lo. Mu. Hau timi kha Kan Lai holh ah cun impose an ti mu. Mirang holh ah impose timi cu fial chom ti si e. Curuangah kan Lai lei cu a hau maw ti an ka hal lengmang ke nih ka thei lo e ka ti hna zia na thei lo an ka ti zin nan ka ti a hau le hau lo rak kan chim ti a hau kan ti ahcun kan fial cang fial chom na si cang a hau lo kan ti ahcun kan hrawh cang kan hrawh cang curuangah na lungput ah um maw timi kha khakha cawisan si e curuangah nizan ah siapa nih a ka hal i empowerment timi cu si tiah ka hal i empowerment timi cu leadership si e leadership si tikah cun an lungput ah an ngeih ciami kha hmanter kanmah nih fial chom lomi kha kha ka chim duhmi si e. A ṭha tuk. Atu van kan lehmi ka pa kan lehmi kha a tling ngaingai. I ka pa cu ka zawn te ahcun keimah van pehzul van chap ka duhmi cu atu Laitlang zongah kan hman cuahmah tawnmi atu tiang zong kan hman ko rua ti zumhnak ka nei i camping crusade kan tuah tikah siseh cun thlarau lei aa pehtlaimi thil mu kan tuah tikah a ra ṭheumi cu mi pakhat a ra i ka fapa ka fanu ai thlennak ding caah ti bantuk in tangka mu a si khawh tawk te kha a van i tel ve tawn. Le kha bantuk kha te a thlarau kha hi phaisan ka caw ti kha a si lai lo nain a fapa a fapanu thlennak ding caah kha phaisa a si khawh tawk te ai putmi kha atu na chim he pehtlaihnak ngei maw? Bawipa nih kha phaisa kha thlawchuah in a fanu fapa kha thlen khawh si maw thlen khawh si maw ka van ti tikah khakha zei ka ti hnga sullam a ngei maw fanu fapa ca thlennak ding caah khan? Oh, atu cu tangka phan cang ca tangka kan chim lai mu. Khakha seed faith timi he zeitin aa tlaih timi mu. Bianabia ah tangka in ka vun chim chih lai mu. Atu ah crusade kan tuah lai khakha event cu si mu kan tuah cang caah i process cu tampi um ko lai um ko lai kha crusade tuah ding ah rak tuahtu hna le khua rak khangtu le thla rak camtu le vision rak ngeitu tampi um lai i kha crusade hnu ah aa thlengmi tampi le nun ṭhangmi tampi um ve lai kha process cu si. Cu tikah crusade kan tuah tikah minu pakhat a fapa kha thluachuah co ti lo ti a fian tuk cang caah a fapa kha a nun a ṭhang lo a nun a rawk tiah a fian tuk cang caah khakha sifei ka tu e tiah zumnak thlaici ka tuah tiah ting khat a tuh lai. Mipa pakhat nih khan ting nga a tuh lai. Mipa pakhat nih khan ting hra a tuh lai. Cu tikah ting khat tuhmi maw thluachuah co deuh, ting nga a tuhmi maw thluachuah co deuh, ting hra a tuhmi timi biahalnak ra lai. A rat tikah kei nih ka vun chim lai tu ah hin mu. Ting khat a tuhmi kha a inn ah ting hnih a ngei lai. I ting khat tuh lai. Cule ting nga tuhmi kha a inn ah ting 20 a ngei lai. I ting nga a tuh lai. Ting hra tuhmi kha inn ah ting 100 a ngei lai i ting hra a tuh lai. Cu tikah a tam lei in zoh ahcun an i thlau cang. Asinain an lungput ahcun ting khat tuhmi kha tambik tuhmi cu si. Zeiruangah a lungput ah khan mu tam tuk a pek cang. Ting hnih a ngeimi nih ting khat a pekmi cu a lungput tam tuk a pek cang kha a sit fei kan timi a zumhnak kha a chungah tam tuk rian ṭuan cang tinak si. Rian ṭuan cang. Curuangah a tam lei in zoh colh ahcun event ah a cang. Process len kan zoh ahcun an lungput kha zoh a hau cang. Cu tikah ting khat tumi kha tangka ting khat tu caah khan khakha event a si cang caah ting khat atu te na hmu nain process kan vun zoh ṭhan tikah a facing zoh tikah khoika na a ngah thla thum chung lo a thlawhmi ma ngah facang kum zeizah a tuhmi theitlai in dah ting khat a va ngah mu a faci tuhmi kha a thei rak tlaimi kha a zuar i ting khat a ngahmi si tikah cun khakha ting khat ngah dingah facang phiu 20 ma zuar phiu hra ma zuar timi kha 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 chim duhmi cu si. Cu tikah anih kha phiu 20 lo a tuah i facang phiu 20 a ngahmi ah phiu hra kha a zuar i phiu hra kha a tuh cang si ahcun khakha a faci cu hmai kum a tuh dingmi phiu hra pi sang cu. Cu ruangah phiu hra a va tuh dingmi kha a tuh cang caah phiu hra a vui dingmi kha a co ve ko lai cu. Amah i caan pekmi mu. Sinain ting hra a pemi pa kha ting thong khat a ngeimi pa si ahcun nikhat a ngahmi a tuh si kho. Cu ruangah nikhat caan a pekmi te tu caah nikhat caan pekmi thluachuah co ve ko lai cu. Ting hra in karh loin a nikhat lungput in pek tim khawh a si. Cu ruangah mi tampi cu a tam len kan hmuh caah khan a co tuk lai kan timi hna nain a lungput ah khan cun ting hra kha aa foih tuk. Ting thong khat a ngei caah mu laphak ti man bantuk a ruah i eh siapa kan tuah ti le aa foih tuk. Aa foih tuk mi cu ti a thazaang chuahmi a tlawm tuk tinak. Tlawm tuk tinak. Ting khat tuhmi kha cu aa har tukmi cu ti kum khat a ngahmi a tuh tinak. Cu ruangah kum khat lo thlomi pa i thazaang pekmi a tuhmi cu zeitluk dah a lungput kha thlen cang tinak. Sinain nikhat ngahmi a pemi tinghra a tuhmi pa cu nikhat ngahmi sa a lungput ah khan a tha ba lo. Cu ruangah a seed faith cungah a lungthin kha tam tuk a pe manh lai lo. Cu ruangah tulai kan chim duhmi kha tulei Laitlang tuhmi ah khin nuhmei nu nih zanga te hna tuhmi hna khi zeitluk dah a man a pek timi kha seed faith kha. Cu ruangah mi tampi cu process tiang hmuh khomi tampi nih cun nuhmei nu zanga zong kha tam tuk thluachuah co ah nuhmei nu nih a hmuh kho i amah a latu zong nih khan thluachuah na pemh piak khawh. A pemh piak khawh ahcun cu a fiang tuk ta. Cia kan nih pastor kei bia Hakha ka va kal i nuhmei nu nih zanga rak ka pek. Atu cu an ka pek takmi ka chim lai mu. America la ka rai nanmah America ummi nih dollar zakhat nan ka pek. Dollar zakhat cu Rangoon ah ka thlen tikah cun ting khat a luan cang. Nuhmei nu zanga cu zanga si ko. Sinain ka lung chungah cun nuhmei nu pekmi ka upatmi le nanmah ting khat an ka pek ka upatmi kha aa khat. Ka upat ning kha aa khat. Cu hnu ah ka upat ning aa khat lawng si lo thluachuah an co timi ka va zoh tikah nuhmei nu co do lai te ka hmuh cang. Zeiruang nuhmei nu cu zanga ngah ding an sau tuk lo kho. Na ni kan cu nikhat an ngah kho. Cu ruangah na ka upatmi caah khat nain an va co dingmi caah dang kho. Cu ruangah tunai bal khazon te ah khan tangka kha ka chim tangka kha si lo tangka i a hram a va butmi a faci pawl kha um ko ee. Cu ruangah khakha inn ah va lak i fungven rak put khawh si lo caah tangka an putmi si ko i. An vok kha va lak i rak hruai khawh si lo caah tangka an putmi si ko i a theitlai tangka cu a theitlai si ti lo mu khakha criteria an ti tahnak tahnak sawsawh si ee timi ka vun chim duh. I an pekmi cu um ko ee khakha tangka an kan tah caah si ee ka ti duh nak si. Si si a ṭha tuk hringhran. Le mah ka zawn te ah khan mipi fiannak ding ca tlawmpal te van luh ta ka duh i a biapi ti ka ruah caah khan. Atu na van chim lengmang tikah khan process le event timi kha a van fiang chin lengmang. I mah khan a van fian chin khawh ding caah khan atu na van chimmi kha khan a thinlung lei kha a chunglei lungput le sining lei kha process van si selaw a leng i a hong langmi mu a van pekmi a phaisa kha event in kan zoh ahcun a tam deuhmi a lo ko nain a chunglei a hrampi kha kan van zoh ahcun na van ti te khan te a lenglei tu kha event i a chunglei hmuh khawh lomi tu kha process. Event timi cu event timi cu a chunglei le a lenglei tinak si lo in mu a pek lio te lawng kha event cu si a pek mi te kha sinain a lenglei zong kha process si ko i a chunglei zong process um ko. Cun event kha a lenglei ah a pek lio kha event a si. Sinain pek ding in bia a khiah lo zong kha event si ve hoi. A chunglei zong ah khan ka pek lai te bia a khiah zong event si ko i kha a khiah hnu ah khan zeitluk in dah khua khan kha process cu si. I ka pek lai te bia a khiah event si a khiah nain pek ding ah khan a ti kho lo. Ka vapa nih duh lai lo e, ka nupi nih duh lai lo e, ka fa nih duh lai lo e, thaizing eo ka nei lai lo timi kha la cang. Kha kha zeitluk in dah kha chung vialte kha sifah tuar kha process cu si. Sifah tuar lo sile zeitluk na nawl a ngeih. Kha kha process si a ra ra cu na inn ah a rak put i pek ding a phanh tiang kha lampi ah donkhamtu tampi ngei kho. Kha vialte kha process a si. Cu lawngah pek ding i biakhiah zong kha event. Cu hnu ah biakhiah hnu ah tangka thingkung chung a va lakmi zong kha event. Cu hnu ah thingkung a lam tangka kha lampi a kuatmi zong kha event. Event cu tampi um ko lai na kha vialte a pehmi ah khan nu process a si. Tu process timi chunglei he lenglei he process tampi ko ee. Sinain ka chim duhmi event ka ti duhmi cu kha phuk phuk tiah a sinak pakhat le pakhat karlak ah khan donkhamtu tampi ngei lai kha kha mirang holh in cun stimuli an ti. Stimuli timi cu a zei paoh nih an donkham khawh. Nangmah hrawh dingah kha nangmah hrawh an timmi si lo, na lungput a fek maw timi a chekmi si ee, langhtertu si ee ka ti duhnak. Cu ruangah na tawnmi vialte nangmah hrawh ding a si lo, na lungput na nunzia langhter dingah cawnpiaktu si ee ka ti lengmang mi cu si. Tahchunhnak atu even the process timi ah khan te thawhlawm kan pek te thawhlawm kan pek tikah a chia caan cun kan thawhlawm khi kanmah thinlung zong khin man ngei lem lo. Kan philh tawn. Si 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 si. Khi process um lo rawk a si hnga maw? Kha kha a tlawm ta si kho men. Process tlawm ta si kho so le ruat lem lo in mu ruat lem lo in hawikom pek lio te ah vun pek zong si kho men si kho men. Oh. I cuka zawn te cu event le process ka thleidannak si lo in mu a tlawm le tam ka chim duhmi si. Rangoon University ka rak kai lio ah hin inn lei in phaisa kuatmi kan si an rak kan kuat tawn. I voikhat cu inn lei phaisa rak phan ti lo. A rak phan ti lo i ka phaisa kha dih cang. I zarhpi zing ah khan ka phaisa fanghra a tang. Fanghra a tang cu fanghra cu biakinn khumh ding si lo cu mu. a tang cangmi nuhmei nu bantuk a tangmi si cang. Nuhmei nu Elijah ton bantuk in khan ni ah khan fanghra lawng tang cang i kha fanghra kha a rak phanh hlan lo cu fanghra nun ding ka si cang. Fanghra te cu ka khum i ka ke in biaknak ka kal. University cu kan umnak cu le university sang biakinn cu a neih te si lo nan meng khat hlei dengmang hlam i ka ke in ka kal. Khen ka kal kal ka kal i biang cu ka va phan. Biang chung cu ka lut. I kan i pum cang. Kan i pum tikah cun phaisa khol cu ra cang. Kha phaisa khol ra lai timi na thei cia lo maw nan ka ti lai ka thei cia zong ah phaisa dang hlei lo. Cule fanghra ca cu fangkhat fangkhat si lo a fanghra ca bak si so hei. I zia fangkhat ca na put cia lo process ka rak tuah ti lo cu te ka put cia bak lo. Ka ka a fangkhat ca le pia nga pia hra ca an thleng ning lo. A si khomi si mi tampi cu kha kha process an thiam ko lai. Bawipa nih a zaangfah nong si lai mu khuatale cu pia nga in an thlen dih cia mu an thlen dih cia. I kei kha kha ka tuah man ti lo. I fanghra ca te lawng ka khum tikah a vun kholh cang. A vun kholh tikah pek lo cu ka ngamh ti lo. Pek ding ah dah dih cang lai. Ka ka lung chungah rami cu pek lo in maw sifak ka in lai. Silole zumhnak maw ka pek lai timi ra. I cule a rami cu pek lo in maw sifak ka in lai i fanghra cu ka kirpi lai i ka nun lai mu. Mi mi hmai ah mi hmai chia te kha. Ka cu a foi te ko cu mu. Mi hmai chia ma ka ton lai. Pek lo ti ka mit ka chin lai ngah ngah ma ka tuah lai ka pek ko lai timi ra. A rak kholmi a ra da ka hmai rak phan lai tin zeidah rak lung chungah na ngam maw timi ra. Iya ka pa ka ngam ka ti ve ko. Aho dah ti zuk thei lo mu da lio ah thiang thlarau ma sing ha vancung mi ma sing ha nan ka ti lai ka thei bak lo. Thei bak lo. Lungput nih hin hliahnak in biakhiahnak a duh deuh. Timi ka chim mi si mu. Mi tam cu hliah nih timi bia an khiak kho lo. I ka pek bak lai ka ti ka lak i mi ka mi hmuh ter lo bak an tin ka chiah cia. I mi ka hmuhter si ahcun fanghra ca si ahcun mu a dang pawl cu fangkhat ca lawng te an pek. A dang pawl cu a ngeimi an si lai nain fangkhat ca lawng te doctor pa ka pawng thumi zong fangkhat ca lawng te pek. Doctor pa zong. Kei ka fanghra ca si ziah doctor pa nih fangkhat pek la na masang chin fanghra na ka pek na pek an ka ti kho men. Cu lawng ka thup. Ka thup i ka hmai a phan tak ah fanghra ca cu ka chuah i phuk ka khumh ko. Doctor pa nih a ka hmu lo ka pawng hohmanh hmu lo. A dih bak cang. Ka pek lio cu ka lung a tlin khawh ning le ka lawmh khawh ning a khat in a khat. Ka lung tling tuk. A dih hnu ah biakinn a dih thluachuah a kan petu Pathian a fa Jesuh le Thiang Thlarau vanrang le vancung khuami mi zakim nih thangṭhat u si. Amen ka ti kan rak chuak i biakinn leng ka chuak ka inn tiang ka inn ka kal. Ka kal i phaisa um ti lo. Cu lio ka kal lio i khua ka ruahmi cu vawlei cung khuaruahnak tampi kha ka ruah. Zeidah ka ei lai timi naa thawk. Zeidah ka ei lai timi na thawk i tuzan ka phan lai zeidah ka ei lai. Ka hawipa rawl ma ka vai hrawm lai. Ka kong ka ka bong mi siangngakchia pawl mu an rawl ma ka vai hrawm lai ka vai hrawm tikah phaisa ka ngei lo ka ti lai maw. Kei ka li kha ka ruat i ka li ngammi kha tlawm tuk. Li kha ka ngammi kha tlawm tuk. Inya kan bong cu inya kan bong cu a sau tuk cu mu. Cu kan ka kal thluahmah ko. Kal thluahmah i ei awk ka ngei lai lo. Ei lo maw ka um lai. Ka hawipa ta maw ka va ei lai. Ka ruat lengmang ka va kal ka va kal ka inn tiang ka phan ko ka khuaruahmi. A phi pakhat hmanh ka ngah bak lo. Ka inn bak ka va phan cu ka inn hmai ah mi pa pakhat rak ṭhu ko. Rak ṭhu ko. A rak ṭhu i ka va phan cu van rak uk tiah ka ti. Oh Khoi kan na ka u ka ti kan upa kan upa ti ko si mu ka u cu si lo nain mu Laimi mu khoi kan na ka u ka ti oh kan kawl kan kawl kan kawl kan hmu kho lo cu te a ti oh ka vai pum e ka ti oh kan kawl lama kan hmu kho lo tu kan hngak ti i kan hngak ti sau dawh ka hngak si lai i a ka hngak oh stak e ka u stak e stak na ka hngak ti keimah nih phak dang nih sin ka dang kho ti lo oh ani a ka hngak tuk cang ka dang kho ti lo amah nih khan zei ti la phang ka dang lai ti cang a ka hngak tuk caah khan kan hngak tuk cang la phang na ka dang lai ti ka lungthin a hit dih ka lu zong hit dih ka hit dih cang la phang na ka dang lai ti kei nih oh ka u si tak e ka ti zei ruang ah ka ti bak lo amah nih khan zei ti a ruang na thei maw ka ti cang Hai, a ruang na thei maw ka thei lo ai ka ti na tangka phan. Ti si. Amah nih khan a ka hrifiah. Na tangka zili le sawma phan na ka dang lai ti si. Ka lawm khawh ning cu vancung na rak tlami ka lo. Cucun a khan chung lu lo bang ah kan pahnin dawr ah kan va kal i kan ei ti ko. Keimah nih phi ka chuah amah nih a phiah ka chuah piak dih. I kan ei ti kan ei ti ah khan ka fiang rih lo. Ka lawm tuk nak ah khan ka fiang rih lo. Kan ei ti hnu ah inn ka phan zan ka i bak vun i fiang ko. Zumhnak thlaici tin ka fiang. Fiang bak ko. Ka fiang ko. Si bak si bak. Amen. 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 Tha tuk.